kaitorni khaksang norok joto bai tongtong ani rangchakni sikla sikli sikrung takhuk tei bukhuk song khapangni chere khonai naitongnai joto lokoro tini haino hai Kok Tripurani bisingtwi belai nangkukmani srengjaknai tei srenglai nahnai jeng tiaranglai tongo tengnorni nangkukmani saimanjani kokno ang tini Kok Tripura tei kaisa barjanai phwrwngnani hwnwi norokni bwskango phaijaka norok ni hamjakma tei surimani bagwi norok jotono ang belai belai ke hambai ru kaito eba ishwar norok jotono hamari khlaitong khakchangma rwthwng tinini ani subject hwnkhe mose khub kaham khe khwnagrali tinini ani subject sajaknai kok kha mose Tripurani tribals rok borokni tongkwthar eba Dhormoni mung animistic eba animism tai borok Hinduya o kokno twise ang tinorokno twi kok kisa just kisisa phwrwngna thangui tongo tamni hingkhe kwbangma takhuk bukhurok taborni sikla sikli rok borong swng je khulumui tongmani abono Tamo hwn Dhormo no Tamo hwn borong kaham khe buchimanya ngui tongmano tei je animistic ni line abo kusuk biyang tai bini karentar hai buduk biyang bakhak sojak a kokno twi saimanani belai belai khe nangkukmani tabukni senior generation rok ang osai nukhungo asai phaikya ani dadu bo osai ani babu bo osai ang bo osai wngna tongmani kaitorano ringkha arni kok holokma tongo hingkhe ang ani experience ni bisingtwi no bijap seitung tabo English bai almost paijak oro part 1 kaiha tongo part 2 abono dalogui English bai bondarong translate khlaijak manana o jagao ang mo haike sigraka transitions from animism to Hinduism retracing the religious timelines of the Tripura tribal implications and possibilities no naisingui tongde jora phaikya sini jotini srenglainani kaitorno Hambai norok bai mo haike srenglaima tongmani bagwi rwnglaima tongmani bagwi mo kaitorni kaisa hamari tai ang Kok Tripura ni takhuk bukhuk songno tei hambai rwbaiya uram uram borok mo haike phainai sini srenglaiklai aboni bagwi borok samung khlaimani bagwi srengui mamon abo belai kaham kok jesapang nuktung tama Hindu tama Christian tama Muslim bebak ni kokno srengui nai mamon aboni belai kaham se ngatamo kok haise ang saka sini borok asuk jorong saimano swng sabo hingka hangke swngde swngka sal talno khulumnai twino khulumnai tai buphang waphang kotor kotor khulumnai tei aro phola tongo hinui swng kirima bai wansukma bai khulumo swng asugono sini knowledge bathagui phaio teba abono kaham khe understanding pairjaknai kok mose khapani takhuk bukhurok confused tangde swng je Dhormo khlai khulumui phaimani sini yaphang ni simi a original sini khulumani no hono animism tai abono animistic ang oro ani English bai swijak kokno tei kisa norokno pori khwnawano animism tamno hwn yes animistic no ang je English bai simin abono poriwi norokno ang sbai sawano
ulo angtebu kok berbai bejap siana norong jora-jora ani YouTube ti baksa khana sengje bahai ki ani mistake abni ro tini te kisang dong clear khlaiana that from time immemorial we Tripuri engage in enemy's form of worship is proof that essentially we are a God-fearing people. Orthar sang Ishwarno kirinai ro, kaitorno kirinai borok khungjago sang, who believe in the supernatural power. Kaisa point ke sang ke supernatural power no manine ro, supernatural power mane yes, ara kisuta power tong buphang kotoro tuyo. Abani sako snamnai tong mani ko. Abani bagai se sang saltal o tuibar buphang waphango sang khulumu. Abani kong ka supernatural power. And also fear it. Abani kiriwi maniu mani ko. Belai kaham sabo. Belai kaham gyani ko. Fear of the supernatural spirit. Fear of the supernatural spirit. Mane je kotor kaisa phola. Abuna kirma baike khulumu. Made our ancestor worship. Abuna se sin ancestor sini dange ma dange parok khulumu. Te khulum phayo. And offer sacrifice to mountain, river, stone, sun and moon. Tai sacrifice khlayo mane yapharo. Bolidan khlayo, boliruo. Hatayo, timawo, patosakawo, salo, talo. Abuna huno animism. Animism is a particular sensibility and way of relating to various beings in the world. Animistic berong sensibility berong emotional tai respect renai borom rumah bai ki berong thangno tai social activities berong keeping etamnai borom respect jinis angabun te gisa theologically ulo satrena just tabang no kaisa ti saitong awasaka. It involves attributing sentence to other being which may include persons. Awa simia bufang wapang tima sim ko ya ara borobo tongnai animals, plant, spirit bufang wapang ko phayo jagawo and the environment emonki charideke bin environment for our ancestor sini dange ba dange pasoro. Their animistic religion was their way of relating to the world and finding their proper place in it. Even today, although much has changed, the Tripuri has retained within himself discernible traits of that innate animistic sensibility. Awo yaphang simi tabogbo gamayako khlaijarin tongo jodiwa abo gamanani lama thangpano abo tongo tongo. That attribute sentence or the quality of being animated to a wide range of being in the world. A detailed examinations abu yasagrang yak tau simani kok bang makko. Kok tamo ke khapang ni sikle cerai khonero sengje kholomani a Dhormo no animism tau Hinduism berni kaisa betang abu hai sini kholoman hono animism o animism by Hindu hor by sal fellow te o animism no animistic omni lama belai kaha mobor nongkhor mo through Bible hoito angkori phayo boro pai Bible hoito pai thango ang tabo saikhnana sini deity ba sini theology number 1 ang bisa kebang kok saya tini jora keriba ulo ang sanatang sakrena দুইটা কক বসি নাগরা দেন কইলা সিনে সবচেয়ে ঈশ্বর এবা কাইতর আবার বহু জায়গা সঙ্গে যা আবন কমতাই কটর আঙানি দাদু বাই আন বাবু বাই মতাই কটর কালাবারিও সং থাঙ্গै সাফ সুতরা ক্লাইও ওয়া কাইও খাজুরি বেসেং রাবি মন্দির স্নামো তাই লাই বও মিসকি বাকি লেপাও গোথার ক্লাইও
aro lotamo kaisa suyo kaitorni kaya maya irisa ruo sini tradition haikeno lai bowi a jagao kisa misa ruwi punrok tonrok thik tonginai motai kotoro kaitorno thanio boli ruo a boli tan bagai hamarini bagai salvation ni bagai ya omo kaisa ngulu perngana salvation ni bagai ya just hamarini bagai omo porni fai abo old testament ni fayo ang agirogo kisa prengka nong srengde omo sohno ani boi porikeno manana motai kotorni theology o motai kotor abno kha kaitor o kaitor sabo mo bible ke bo Yahweh bono snambaisa srishtikorta the creator bono alpha omega bono I am who I am bono yaphang buso bono bono karai te kerai himani ko tai bono good shepherd bono I am the light of the world o sangsarni pohor omose motai kotorni sini kaitorni theology और theology na buchina ke bible se thangki abo ora puri clear ngo abo ni bagi se sini lama kusukni ongkhori phaija belai the tabo kusugo kaitor Yahweh Jehovah atongma hai Jehovah ni ulo sengtaw Messiah Jesus Kristo bo sak bolidan phaikya abo tamo sini clear line tamo gangke motai kotor te lamprowathop o lamprowathop tamo abo ke Messiah bo sak sungno salvation bagai mothangna bagai aro osairokno diari rongno rirjaka o lamprowathop bo phaiti panya cross abon bangse lamprowathop abo cross ni symbol abo hagen rzak abo klaisa sabne line motai kotor kaitor a kaitor diman klayo bolidan motangjra bagai thein dangnai abo hayong universal ni kok abo ni bagai se sino lamprowathop rzaka lamprowathop ni kok theology bangno ulo sai knarona lamprowathop kabangma sigrong tam sekya abo kaisa sky tai ocean tui eba tui jlangno khulung maniko au boroba Genesis chapter 1 verse 1 to 2 ni se ya pa kaitor nokai hayang snamka tai o hayango timang koplo arono kaiton phola guri jongka o lamprowathop abrong naisigi aboni theology hoite naisigi snamjak mane bunbageno sang sini animistic no sang kaham ke abon line no buchiwi naimaka kaham te abono sang maka kaham aboni bagai se tripuri ro takuk bukuk songro sang online no buchiwi se sang line ni te jisu mothangna phaikya bo kala kabari wo amote kotro rathraja phaikya hwnmale haike o sino line clear ni bagai se sini takuk bukuro sang kaitrong thani phayo te motangjak mao sok phayo aklayo o belai kisisa kokbaino nang buchi tong kahanai aboni bagino nangni ni kaitor no tei nang kaham ko saiman gadi teni ni kaitor biang te ongkhoi phai abono sang kaham ko sindi te kaitor no kirna srengri abose belai ke nangkuk mani ko khapani takuk bukuro tabo ang saka mo kaisa kaitor Bible ya kaitor Yahweh je Yahweh asnam nai kaitor te sungo je ta podre pod motairi thamo teimawa podre mailoma khuloma tamba abo to angulo Bible cheri sawana Jehovah Jireh man God provides kaitor sungno charma bagai kanba bagai aboni bagai Jehovah Jireh man God provide kaitor se ruo sopungo honne abono khuloma ni kokse abo biblical theologically very clean they clear aboni bagino slowly aste ke norong buchina sia saklai di khaklai ana bujab rang okra kangki norong detail porimangna ang tabuk tam kok san hai kete kaisa buchina bagai kanadi sini animistic tirpri rokni kholomo abo Bible ni krengjak Bible no paithango jisu phaipinai arno phayo tam bagino khaloi srungnei te kaisang buchina make sini tirpri animistic abongka Vedic ni Vedic tam koksa hangke sing saimono
Sabeste better Upanishad chapter 4 verse 19 saho. Ikam Brahman Daitya naste na naste kincha. অর্থাৎ there is only one God. Koktam sakava. The Vedas do not talk about idol worship. Vedawo soi Vedawo. पृथ्वीनि जतिन कसम काइसे बहिन साजवा बेदावो आरो ताम साकबा दा Vedas do not talk about idol worship आरो मते आकाइनो खुलमन कक साजाया. The followers of Vedic religions never worship idols. Vedic ni follower khulmero borokundino mute ate takjung mute boro khulumya. That's all the Puranic gods which are of the four main attributes are not Vedic gods. Our Vedic god yo komo sungno na boro amusa sijak manai net to khulugi poring jadi mo net ni kok sangnong sai tungo. At Vedic blog aro thangnai je manai titam saka Yajurveda chapter 32 God is supreme spirit has no pratima idols bini kuno murti krei asoi kaitor ni omose tabuk ni takuro bokor buji jangnai engkau sino mutai kotor ang kajung bok seng tam boarok seng bahake aro bolire aro seng mutai atai ngirong ba aro mutai atai ni murti to tongba omose poem lam prawa thobo sungje pro khulungo aro nang mutai atai murti ro ba awan bagai seng Hindu huni sanata kau beja abot man musanya sin abu Bible narung fainani clear cut sini kaitor abo murti surti bai buljaja awan bagai se bedani kok on blendang man yeduba Rig Veda chapter 5:19 Nastia pratima asti kaitor ni aro bin kunar murti surti krei mo sanskrit kong dong naidi মোটামুটি শিক্ষিত ব্যক্তিবোৰ আমরা কাহামকে সাইমানো আপনি বাগাইছে ওয়ানসুকমা গথার খ্লাইদি খুব ধীরে আস্তে ওয়ানসুক দি কাইতরন সিনিনা খ্লাইদি কাইতরন সিনিমা মনা বেলাই কাহা আন বাবু ক্রকস অসাই কিয়াবা বজেফুরু ও বাইবেল ক পরীক্ষা বসাত রিয়ালাইজ খ্লাইকিয়া অমসে আং পূজা বলি খ্লাইতং না কাইতর ঈশ্বর বসা হানো মথাংনাই जों जे ईश्वरनो खुलुमो जों जे काइतनो मानखा अबेले केवल कहानी को काइतर तामतो काइतर एबा ईश्वर नार विभाग दङ बनि नि कालचार ट्रेडिशन विभाग न हामारे नाय ताबो एडुकेशन उठों ताउ नाय दि केराला मिजोराम शिलं नागालैंड ओ नागारक तो हेड हाट दङ से हेड हान्टार बरक तान बखरक तान जे बरं खुचिंगो आबा हायरक नि लाइफ जे चेंज संगने Kaitino manka mane ning bebang hamari manka nini lekha pora nini culture tradition tabo Kristen rok phaikya nini kanmung chumung sep ungkha yata Tamo kumu awo proshno kotorma kau kaitino hamari awo ini aniya kaito bo hamari remani omono se buchina klaidi te kaisa ko ishor bo ishorno kaitor bo kaitono mothangna Jisu bo mothangna Jisu no kaitor kurundin no sagla hei maharaj Hei Maharani sunu mutangra di. Aitor singi sanai angdang no mutangnai. Oro sundar buchina chesta klai di. Dai wan sungna klai di. Mutangnai sinaro phayo nabo khushi ne kok. Hamare ne kok. Tong thong ne kok. Awon bagai se kaito no manma kaha. Kaisa payedo kaito kok sai payer nabo songo. Kristen nungibo dekslai tang de. Kaito no manke kaito no taya kar de. Ishwar na mangke ishwar na taya kar de ya ketam nai nin bising tei unbelievable satanic work nai tei tang janai kan bangke satanin gedana phai nono attack phai akron phai sara dunia tarna singho hai guri bosir koi ya pribok nai boni bagai se kaitun busang husung di te kaisa nono ang kaitun selengai jotono ang bo tendung bo sung jotono buchina chesta playo kaitur ni Ari tang di, kaitun Aryo nakarma manja, nani Lucifer,
bo kaichon urdiung kha sukna hawo bo kikle ra jaka bo tau bor ro sing bini kha kaitri bai tam nai kaitri chal ranan bagi samuk lai tai judas kir nai nei di bo kaichon haringai busuk tamo bo sokya bini bohok phatinani lamau sokya depun nang waisa kaichon haringana nang sakno bohok phadia sak nang abon tuima thangana maro juan bani bagai serious na di thangeli ta kaisa kok tam hong ke nung bai ang borole thanai kenya to nang nai himan yagulo nang sabni yago sogai nyai tawrom di mo ani mobile mobile no ang pai kharang roi ang tabo sini bojono ruphan rakha ano mobile brother sabel phan yaparka nai tongra di henai sari gong phan sap ta kaisen poripang te mas kaisen poripang te brother Samir nang ano an mobile raga di ke baki filmari why taun bagai tam ko mobile din ya mo ani thik todro nang kaitru snam ja nini phola abu nini ya abu bini nang bina than nang nai bin busang japur thangpro nang jano tam nai khitma clear tei busa clear tei nang aro bini bicharo kaham na tei amos kaisa pholani ko ki omrokno ani aksang sikla rok please wansuk de te por de aku bukurok joto sini nungai rok kaham samung tang de saya samung tak lai de ketharni samung no khlai tang de kaitor hamari khlaina God bless you peace be with you